Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini, beddemma, taggara n wass, ass n ssebt, 2 tubeṛ 2021, bac kan ad d-nawi isallen ineggura, u diɣenni, imahat ad tili tegnit, tzemrem akkagi ad d-tessiwlem, ad d-tikim yid-neɣ, ṣebret-iyi kan ciṭuḥ, mačči dans l'immédiat, ilaq ad tṣebrem ciṭuḥ, melmi wen-nniɣ tzemrem ad d-tessiwlem, tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tikim akka yid-neɣ. Donc, ass-akini n wass n ssebt, ass n ssebt, 2 tubeṛ 2021, ayen i d-yerran lwelha-nneɣ, tamezwarut, d lmatch-nni gar la JSK akked niqal Zawiya, tarbaɛt n Nadi Zawiya, i d wara uraren taggara d Burǧ Mnayel, i d-anunsin ṣṣbeḥ akini, i d-anunsin terbaɛt n la JSK s wudem unṣib, nnan-ak ad nurar tameddit akini ɣef 5:30. I taggara, yeḍra-d weɣbel di tama n unnar n Bumerdas, niqal dinna ara uraren. Taggara ad yili unnar-nni yesɛa kra iɣeblan, ttɛawaden deg-s, donc c'est un problème. I taggara, nnan-d timlilit ad d-tili akka tura, ad d-tili, tettili-d akka tura, dima di Dali Brahim, dinna ara urarent snat trebbuyaɛ akini, timlilit akini, match amical, diɣen d tagnit, bien sûr, i usleɣmay n Henri Sṭembuli, bac ad iwali akked Munir Dob, xaṭer d netta i d amɛawen tura ines, donc ad walin imyuraren ɣer wanda ssawḍen deg uheggi-nsen, acḥal ayagi tura deux stages, stage n Tigejda, stage akini, diɣenni, dihina, di Dali Brahim. Donc, ad nerju, bien sûr, deg yiḍ akini, mi ara d-nexdem tadwilt-nneɣ, ma nessaweḍ ad d-nawi le résultat, normalement, ad t-id-anunsin, y a pas, ulac tuffra i temsal akini, ad d-anunsin le résultat, ad nwali anwi i d-yukan, anwi i d-yukan akkit di temlilit akini. Lexbar wis sin i bɣiɣ ad d-nawi, d yiwet n tirza i xedmen kra n yimḍebbren n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, imḍebbren ijdiden n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, wikini d Nadir Buznad, le secrétaire général ajdid i tesbedd ussan akini terbaɛt n la JSK, tanemhalt n Yazid Yarican, yerza netta akked Malika Zlaf, c'est membre du conseil d'administration, nouveau conseil d'administration n JSK, akked Mass Ayt Mulud, Ǧaɛfer Ayt Mulud, netta d aselway n CSA, le club sportif amateur, l'actionnaire majoritaire de la JSK, u diɣenni, c'est un membre du conseil d'administration. Rzan di, xedmen yiwet tirza i yiwen umyurar aqdim i yettwassnen zzman-is, ḥemmlen-t akkit, ar tura ḥemmlen-t, ɛla kulli ḥal, yettwassen zzman-is s waṭas, balak les nouvelles générations ur t-ssinen ara, wakini d Arezqi Kufi i d-yili, yeɛya cwiya ussan akini, ad t-icfu Rebbi, u d-ifk Rebbi, ncallah, ad s-id-ifk tazmert, ad d-tuɣal akken iwata. Donc, rzan, xedmen-as tirza, anda nnan-as tawacult n la JSK attan ɣer tama-s, d-nesmekti kan Kufi Arezqi, c'était un numéro 9 par excellence, la JSK, yettawi-d aṭas les buts, donc, yurar ladɣa deg useggas n 65 armi d 75. Voilà, 65 armi d 75, d yiwen, donc, umyurar yettwassen mliḥ di la JSK. Xedmen-as tirza akka, bien sûr, d atmaten, d lɛali, leḥwayeǧ akkin i d ttilint, ladɣa d yimyuraren iqdimen, imḍebbren iqdimen, ixeddamen iqdimen, llan wiyiḍ, xas ur uraren ara la JSK, meɛna xedmen diɣenni d ixeddamen, ixeddamen simple, mais xedmen i la JSK, d lɛali asmekti-nsen, d lɛali ad bedden ɣer tama-s, ad ten-id-smektin, ad ten-ẓren, ad ten-zuren, ad sen-xedmen afud, bac akkenni ad ḥṣun mačči weḥd-nsen. Donc, waki yerra-d lwelha diɣenni d lɛali, u mbeɛd taswiɛt ad wen-id-nawi les images ɣef wayakini i d-tefka la JSK. Akkagi tura ur nezmir ara ad tent-id-nesɛeddi, mais mbeɛd ad tent-id-nesɛeddi, ma tebɣam ad tent-id-twalim di tedwilt ara nexdem deg yiḍ-akini ɣef lewhi n 9 n yiḍ. Ayen d-yerran lwelha diɣenni, nettraǧu lexbar i tikkelt ar tayeḍ, i dqiqa ar tayeḍ, imahat d amyurar-nni Bilal Ben Saha, imahat ad yestenyi d la JSK, ass-agi nwala normalement i la chaîne Lheddaf TV, annonsin-t-id belli yettheggi neɣ yestenya akk-ya leɛqed akked la JSK. D turḍlin i t-id-terḍel la JSK sɣur l'Espérance de Tunis. Donc, voilà, imahat ad yestenyi, donc ça va renforcer tarbaɛt n la JSK, d-yewwin tura, tewwi-d Ɛezdin Duxa, c'est un très bon gardien, akken teẓram iruḥ Ben Buṭ, xas llan warrac-nni nniḍen, les gardiens-nni nniḍen, mi diɣen ur sɛan ara l'expérience mliḥ. Zakaria Mansouri, tewwi-t-id di Sfax i t-id-tewwi la JSK. Muḥemmed Riḍa Bumecra iruḥ-d di l'USMA. Fatah Ṭaleḥ iruḥ-d la JS Saoura. Yakuba Doumbia iruḥ-d di Stade Malien, c'est un international. Oussama Guettal iruḥ-d di Bordj Bouarridj. Donc, akkagi tura, la JSK ma terna-d l'Éthiopien-nni umi qqaren l'international Muji Kessan Ḥemza, ad yili deg ubrid-is ɣer Lezzayer. Hedren fell-as ass-akini deg iɣmisen, nnan-d belli yewwi-d abrid ɣer Lezzayer, yewweḍ-d ar Tunes, neɣ ad yili yewweḍ-d ar Tunes, ad d-yekcem tura Lezzayer. Donc, la JSK ad tili trenforcer-d l'équipe-ines pour le championnat, malheureusement, xaṭer pour la CAF le 15 août, obligé la JSK, tanemhalt yellan uqbel, ad tefk ismawen, imir mazal ur d-rekrutin ara akk wikini, i lweqt ideg ruḥen yemyurar-ines, akken teẓram, iruḥ Ben Buṭ, Ayt Ɛebdeslam, Suyad, Ben Crifa, Rayaḥ, Ben Cɛira, Ḥemrun, Tizi Buɛli, Ṭubal, Buleḥya, wikini ruḥen merra di la JSK, malheureusement, amer qqiment-iyi ass-akini Doumbia. Doumbia, i d-yenna Muḥend Ayt Ɛli, yenna Doumbia va jouer la Coupe CAF. Oui, oui, oui. Doumbia, normalement, ad yurar, akka t-id-yenna Muḥend Ayt Ɛli, yenna-d ay axaṭer, c'est vrai, ay axaṭer netta, tarbaɛt yellan uqbel ɣef uqerru n la JSK, Crif Mellal akked yimɛawnen-nnes, ad yili sersen isem-is bac ad d-yekki di la Coupe de la CAF. Voilà. Donc, c'est, wakini, c'est un avantage d lɛali. Ma d wiyiḍ, malheureusement, ce sera pour le championnat. D acu, asleɣmay Henri Stambouli yewwi-d awal, yenna-d ata yettheggi sur deux plans, snat trebbuyaɛ, ukliw d, yeɛni, programme-is, d lɛewqa, d lɛewqa, vraiment, i d-tḥeṣṣel la JSK, akkagi, ad texdem pour le championnat, ad texdem pour la Coupe de la CAF. La Coupe de la CAF atan tettazzal-d, tettqerrib-d mliḥ. Normalement, ad uraren ass gar 15 d 17. Mazal ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib i weqt ara uraren. Donc, gar 15 d 17, lmatch aller dinna di Lmerruk. U dakini ad uɣalen gar 22 d 24. I d-tefka la CAF, mais mazal ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib anwa ass i gar uraren exactement. Donc, nettraǧu bac ad nwali ayakini. Nniɣ-d Sṭembuli yewwi-d awal, yiwet la vidéo, ass-akini iǧurnanen-nneɣ, iɣmisen wwin-d fell-as, wwin-d en détail s trumit, tzemrem ad terzum ɣer les PDF n compétition akked Le Buteur, ad twalim d acu i d-yenna, ils ont fait la transcription de l'entretien. La transcription de l'entretien, akken ma yella, anda Sṭembuli yenna-d kra n wawalen akka i d-yerran lwelha diɣenni, tamezwarut, yenna-d belli Ziani, Karim Ziani, le directeur sportif n la JSK, i d-yekkan tura d la JSK, yenna-d d argaz lɛali, enfin, mani, s teqbaylit i d-nniɣ, d argaz lɛali, tagi, umbeɛd ad wen-id-ḥkuɣ la blague-agi, d argaz lɛali. Yenna-d d argaz lɛali, yettemsefham yid-s, c'est un ami, et cetera, et cetera. Donc, a rrbeḥ a tafat, akken qqaren akken, ttemsefhamen, c'est une bonne chose. Sṭembuli yenna-d yeɛni, yenna-d asmi d-iruḥ, yewweḍ kan qrib yuɣal. Qrib uɣaleɣ, xaṭer iwala lḥala ça ne va pas akkit, isell akkit lexbarat gar les dirigeants, wa ad yekkes wa, wa yeqqar ur tettekkseḍ ara, wa yeqqar ad k-kkseɣ, yetqelleq akkit deg wayen i d-yeḍran akkenni. Yenna-ak qrib uɣaleɣ, yenna-ak umbeɛd ṣebreɣ, axaṭer les supporters, donc imferrǧen n la JSK, yenna-ak ɛeǧben-iyi, fell-asen ifi yeqqim, voilà, fell-asen ifi yeqqim. Voilà, ma neqqel-d ass-akini diɣenni, ayen d-yerran lwelha iḍelli, d awal i d-yewwi Crif Mellal, donc anemhal n la direction i yellan uqbel ad tplasit akkin Yarican, netta yenna-ak timsal mazal-itent i ccṛeɛ, c'est provisoire ayen akka iḍerrun akkagi. Netta yenna-ak, d'après akken yettwali netta, yenna-ak nexdem des recours, normalement tamsalt ad d-tefru di lfayda-s ɛla ḥsab-is, ɛla ḥsab-is. Yenna-ak normalement ccṛeɛ ad d-yefru ɛla ḥsab-is ɣer tama-s, i lfayda-s, wa ad yuɣal ɣer leqdic après le 12 et le 13. Yenna-ak la décision neɣ le verdict ad yeffeɣ le 12 et le 13. D acu kan, ayen nwala, drus n wid i ypartajin la vidéo-nni i d-yexdem, tamezwarut la qualité technique diri-tt, ixdem-itt yiwen s la page, yiwet la page, nekk personnellement ur t-ḥemmleɣ ara winna, bu les toilettes n Paris, yexdem-as un entretien par, akka, sur le plan technique c'est nul, sur le plan, ayen at diɣen leǧwab akkit, ifuk le direct, ur t-yeǧǧi ara ad t-walin leɛbad, armi d ass-akini, tameddit-akini d-yeffeɣ, lweqt ideg llant les pages nniḍen, pikint akka des extraits i d-yewwi, leǧwab, voilà, Karim Lamadrag, Mul Walid, voilà, d winna, Farid bu les toilettes n Paris, nekk akka i s-semmaɣ. Bu les toilettes n Paris, il est célèbre, normalement, yexdem, ilaq ad yekcem dans les annales. Wagi s neqqar nekkni les annales en matière journalistique, ad yekcem les annales. Il a fait un live à partir des toilettes. C'est insolite. Mazal ad tt-id-ttadreɣ, mazal ma tefka-yi tegnit, dans une conférence neɣ kra ḥaǧa, ad d-awiɣ fell-as, amek yiwen ad yessiweḍ i lbaḍ-nni yezɛef deg winnat, ad iruḥ ɣer les toilettes, ad yexdem en direct bac ad yeṭṭef la photo-inu nekkini, bac ad yekritiki nekkini, ad yeṭṭef la photo-inu, ad tt-iḍegger i les toilettes-nni. Vraiment, c'est incroyable. Tura ma tebɣam ad wen-id-uɣaleɣ ɣer la blague-nni, teẓram nekkni, imɣaren-nneɣ ḥekkun amek i fehmen timsal i Fransa akkit. Donc, d yiwen akkagi, iruḥ ar Fransa, yettruḥ ar Fransa, ixeddem zik di Fransa. Umbeɛd, ur d-ttakeɣ ara isem-is n ṣṣeḥ, ad d-fkeɣ kan isem kan akka, si Muḥend u xlaṣ. Dda Muḥend, akka am nekkini, c'est un Muḥ, ula d netta. Donc, iḥekku-d i tejmaɛt, yenna-yas, ha, nekkini mi ara awḍeɣ ɣer l'aéroport, ad awḍeɣ kan ɣer l'aéroport, ad afeɣ tinna tameṭṭut-nni n la douane, ad d-tini: "Lɛeslama-k a Sidi Muḥ. Lɛeslama-k a Sidi Muḥ." Voilà. Wakini wwiɣ-t-id ɣef tinna imi wen-id-nniɣ ɣef Ziyani, Sṭembuli, yenna-yas d argaz lɛali. S teqbaylit, tura, ma ad ihedder taqbaylit, ad aɣ-d-yini d argaz lɛali. Donc, icekker-it-id, icekker-d Ziyani, yenna-d d argaz lɛali, voilà. D acu ara d-nini kan, donc, grosso modo, d waki i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Donc, ad nerju akka ciṭuḥ, ad nẓer d acu ara d-yeffɣen. Ad d-nini kan ayen, tarbaɛt taɣelnawt diɣenni tettheggi tarbaɛt taɣelnawt n Belmadi, donc tettheggi i temlilit n lerwaḥ d tuɣalin akked Niger, le groupe A, la troisième et la quatrième journée, les éliminatoires de la Coupe du Monde, c'est très important i tmurt n Lezzayer. Donc, ass-akini, Belmadi yessufeɣ-d ismawen n wid i d-ikonvoki la sélection ara d-yekkin. Donc, ma tebɣam ad wen-id-fkeɣ ismawen i d-yessufeɣ Belmadi, les buts, gardien, Mboulhi, Oukidja akked Medjadel, mbeɛd i la défense, Zeffan, Ben Ayada, Ɛeṭṭal, Ben Sebɛini, Fares, Ben Lɛemri, Mandi, Touba, Bedran akked Medyoub. I le milieu, Ben Naṣer, Zurgan, Zerruqi, Feɣuli, Belkebla, Boudaoui. Ma di l'attaque, Slimani, Bounjaɛ, Meḥrez, Unas akked Ben Reḥma. D wikini, donc, i d wikini, surfet-iyi, llan wid i d-yekkan akka di Top Chat. Tura, tzemrem ad d-tessiwlem ar 07 72 13 80 88, zemreɣ ad ken-id-sɛeddiɣ. Ḍebbreɣ-d un autre mobile, donc zemreɣ ad ken-id-sɛeddiɣ. Llan wid i d-yewwin akka awal dakini, llan wid i d-yekkaten, tuɛrem, tuɛrem, ha, tuɛrem, les supporters de la JSK. C'est vrai, tuɛrem, vous êtes exigeants. C'est pas que tuɛrem, vous êtes exigeants, mais diɣen kul yiwen la tendance-ines. Nekkini wteɣ lmeǧhud-iw bac akkenni, bac ad wen-d-beggneɣ, nekkini, la tendance-inu, c'est la tendance d'un journaliste. D acu-tt la tendance d'un journaliste? C'est, il doit être à l'écoute des acteurs, les acteurs politiques, neɣ sportifs, neɣ ayen, ad asen-yessemḥes akkit le journaliste. Kunwi, a wen-id-isbin, imahat imal yiwen ar lǧiha neɣ imal ar lǧiha. Non, non, c'est en fonction l'activité n l'acteur-nni, Ɛsani Crif Mellal neɣ Yarican neɣ Lazlaf neɣ ayen, en fonction les déclarations-ines, l'intérêt les déclarations-ines, i d-nettawi nekkni. Nekkni, ça veut pas dire ma nexdem une interview pour un responsable neɣ nehder-d fell-as, ça ne veut pas dire nmal ɣur-s. Non, non. Ça veut pas dire ma nettaḍsa-yas i l'interview, nhedder yid-s, neɣ ça veut dire nedda yid-s. Non. Nekkni, on est courtois, on écoute tout le monde, on pose des questions, il y a des questions qui dérangent, il y a des questions i d-yettawin lejwab akken yebɣu tili, d waki kan, nekkni akka, le journalisme, c'est comme ça, ilaq ad t-fehmen yimdanen akkagi. Donc, acu ara wen-id-iniɣ, leḥwayeǧ-akini, tura, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini yid-wen, asawaḍ yelli, asawaḍ yelli, nezmer ad neqqim, mazal qrib lmeɣreb, mazal iṭij ur iɣerreb ara, aql-aɣ di temdint n Tizi Wezzu, ma tebɣam ad awen-id-ssekneɣ akkagi tamdint n Tizi Wezzu. Voilà. Voilà. Tt-id-twalim akkagi, parce que je suis dans une position cwiya, avec le système akka i d-xedmeɣ akkagi, donc, voilà. Donc, tura, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tinim kra, aql-aɣ dakini srid. Ad waliɣ ma yella kra i d-yeffɣen di la page n la JSK. Ma yella yeffeɣ-d kra, ma yebda lmatch, ma yella kra i d-sinyalin neɣ xaṭi, il n'y a rien, apparemment. Apparemment, il n'y a rien. Apparemment, il n'y a rien. Il n'y a rien. Donc, ttwaliɣ akkagi dakini, nniɣ-as kan ad awen-id-ssekneɣ. Non. Normalement, Gilal Ben Saḥa ad yili yestenya, mais mazal, mazal. Mazal, ilaq ad d-afeɣ la page-nni n JSK. Voilà. Tella une page qui est proche, il y a les pages-nni, nnan-ak, yewweḍ-d lexbar, Ben Saḥa atan iḥedder lmatch akini i d-yettilin di Dely Ibrahim, normalement, normalement, tuxem-d, Ben Saḥa, normalement, tella yiwet une page qui est très, tqerreb mliḥ à la direction n la JSK, tura. Tbeddel teswiɛt par rapport à zik. Tella la page akini JSK Fan 2, Fan 2, Fan weḥd-s, tewwet-d deg-i zzman, tewwet-d deg-i, ur ttuɣ ara, ḥader ad as-inin ttuɣ-ten, mais maɛlic, nekkni nettsemmiḥ, c'est des jeunes, ur d-uxiɛ ara. Donc, nettsemmiḥ, awi-d kan ad seggmen iman-nsen, wid, y compris widak n JSK Seul contre tous, ma seggmen iman-nsen, ur nesɛi ara lkerh deg wulawen-nneɣ, nekkni nettsemmiḥ, d inselmen nettsemmiḥ. Voilà. Walaɣ Djambo Jet, yenna-d, ils ont acheté sa lettre de libération, apparemment, d ayen i ttwaliɣ akka dakini, donc, ur ẓriɣ ara, ttrajiɣ ma ad d-afeɣ la page officielle n la JSK, ma yella teffeɣ-d, ma yeffeɣ-d kra d ajdid i la page-nni, ur tt-id-ufiɣ ara dakini. Voilà. Ttwaliɣ dakini, non, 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 non. J'aurais dû ad tt-partagiɣ zgelli, la page-nni n JSK. Dayen, ɣelṭeɣ, ur tt-partagiɣ ara. Donc, normalement, Ben Saḥa, d'après toutes les sources qui concordantes, Ben Saḥa ad yili, normalement, ad yelɛeb d terbaɛt n la JSK deg useggas akini zdat-neɣ. Balak recrutin-t-id définitivement, llan kra qqaren imahat c'est un prêt. Mais llan wid yeqqaren belli normalement ad t-id-recrutin. Ttwaliɣ dakini di Lheddaf TV, Ben Saḥa يوقع رسميا في شبيبة القبائل. Voilà. Donc, la chaîne Lheddaf, Lheddaf Télévision, elle est proche, yeɛni, de la JSK, de la direction, akini, Yazid Yarichène. Normalement, ils sont, voilà. Ma tebɣam kan ad wen-id-ssekneɣ Ben Saḥa, anwi d Ben Saḥa. Voilà, ata Ben Saḥa. Dɣa ma t-id-twalim neɣ xaṭi. Non, truḥ la page-nni. Truḥ la page-nni. Truḥ. Truḥ la page. Voilà. Ur ẓriɣ ara ma, voilà. D wagi. Nsaḥa. Ur ttbin ara mliḥ akkagi, taswiɛt ad tt-id-nqeddem, bien sûr, ayen akini n Ben Saḥa. Voilà, donc, texdem-d akkagi terbaɛt n Yazid Yarican, ad yili ssulin une vraie sélection, hein, une vraie sélection. C'est très important. Balak imi ara bdun, ça va être difficile. Ça va être difficile, ad ilin les frictions, aṭas n leḥwayeǧ ara yilin, mais ar zdat, nekk akka ttwaliɣ la qualité, les joueurs i d-wwin, c'est des joueurs yesɛan quand même une expérience, normalement ad uqmen, ad xedmen une bonne équipe akkagi. Normalement. Ur zmireɣ ara, je peux rien avancer plus ɣef wayakini, mais voilà. Normalement ad tuqem, ad tqeɛɛed terbiɛt n la JSK, ad taẓ ar zdat, voilà. Aṭas les pages i d-partajin akkit ɣef Ben Saḥa, normalement, ça va s'officialiser, hein, s yir taswiɛt ad d-inin belli c'est officiel. Voilà, c'est officiel. Voilà. Balak kan ad d-awiɣ kra n yisallen nniḍen yeɛnan, anwa i d-yessawalen? Allô? Aql-i en direct, ma d-thedreḍ kra. Ɣef JSK, nehder ɣef JSK. Ah, tura ma d-thedreḍ akka i d-sɛeddiɣ, ma ulac eǧǧ-iyi ad fakeɣ le direct. Voilà, ad fakeɣ le direct, ad k-in-siwleɣ. Ṣaḥa. Wa ur iḥemmel ara mliḥ le sport. Donc, ɣullit. Voilà. Ass-akini, ad d-awiɣ kan kra n yisallen akka i d-walaɣ. Ṛṛadyu n Tizi Uzzu tenna-d ass-akini fetḥen di tama n At Zmenzer annar n taddart n At Wanac, la commune n At Zmenzer, d ayen ara yesferḥen imyuraren, la jeunesse, inadalen, ilemẓiyen n taddart-agi n At Wanac, u même tudrin nniḍen, bien sûr, ma sɛan lɛalaqat lɛali, ad ttruḥen, ad tturaren dinna. Pourquoi pas? Le sport, il est fait pour l'amitié, la fraternité, voilà, la solidarité. I wayakini imi tettwaxdem. Le sport yettwaxdem i wayakini. D acu nniḍen i nezmer ad t-id-nini? Lwali n Tizi Uzzu, Dumi Ǧilali, melmi i d-iruḥ yesṭali dakini, donc, yerza iḍelli ɣer la zone d'activité n Tala Ɛetman, i tɣiwant n Tizi Uzzu, anda iwala ɣer wanda tessaweḍ le foncier industriel, ɣer wanda yessaweḍ. Icba-yi-d Rebbi, qrib la batterie-inu qrib ad teḥbes. Alors, ad ḥbes srid-nneɣ. Ad wen-iniɣ ad d-nuɣal ɣef 9 d asawen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Ad wen-iniɣ s yal imir, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ar tufat, ad d-nemlilit ɣef 9 d asawen, micro ouvert, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.